Dim di penderfynu cweith lle mae'n mynd eto, ond Ni'n gweud wrth stywardiad a stywardiad yn pasio'r neges mlaen. Felly, ni yn gweld y newidiaeth, ond oes na benderfyniad ar y fi'n dod. Oddi wrth Mrs Julie Evans yn edrych ar y cesu gwag a'r adferch dros 8 blwydd oed. Felly dyma ni ar y brig ar hyn o bryd. Brynaethon Scarlet Ribbons i Cliff Merrick. A fydd Brynaethon Scarlet Ribbons yn aros yno. a mae'r het wedi diosg. Da iawn. Brynaethon Scarlet Ribbons sydd yn mynd â hi unwaith eto eleni. Bradley Merrick. Ar ôl hir bedroni fe ddath na benderfyniad yn y pen draw. Oddi wrth Mrs Julie Evans yn beirniadu y cobiau Cymreig o'r wythnos hon ac yn mynd â hi yn y dosbarth i gesu gwag ni adferch dros 8 mlwydd oed, Brynaethon Scarlet Ribbons, a llon gyfarchadau gwresog i'r perchenog, Mr Clifford Merrick. Buddigoliaeth arall yng nghanol y prif gylch yn yr adran gyda'r cobiau Cymreig. A'r gaseg yma sydd wedi dod i'r brig, llon gyfarchiadau gwresog i Brynaethon Scarlet Ribbons yn eiddo i Mr Clifford Merrick ac yn cael ei dangos gan mab Clifford, sef Brad Merrick, ac yn sicr yn ffefryn gyda'r dorf yma yn Llanelwedd.